Iya, siap. Farel, dadah-dadah dong. Ada di tengah. Abangnya turun lagi dulu. Biar adik-adik jalan. Kan ditarik sama itu, sama apa? Setelahnya tuh sakit But. tau Bu. Badannya kan dilempar ke air. Iya, terus habis itu ditebalikin ke air. Iya. Kalau tebalikinnya pas posisinya kita siap sih nggak sakit ya. Sebenarnya enakan bantal sih yang itu tuh, Oh iya. yang berempat. Hmm. Jauh juga itu. Jauh juga. Iya, lama lumayan lagi. Emang kelihatan? Kelihatan. Aduh. Nombak. Duh, Udah mau dilempar deh, ini mau dilempar deh. Kita mundur. Kita jadi mundur, Kak. Iya, betul. Ini tuh mau dilempar barengan atau gimana sih, Bu? Kayaknya. Udah 4 menit lebih nih. Dilempar. Ya, kita mundur, Kak. Di sini. Tadi lumayan Bu sampai ke sana kan ya? Jauh banget.
Apa, Dek? Dadah, Dek. Aduh, Hah? Oh, nggak minta dilempar kali ada anak kecil. Nah, Ainun kan kecil banget itu. Si kecil. Weh, adek seneng mainan-mainan air. Bahaya betul. Kenapa sayang? Nyemplung. Tadi loncat. Ditebalikin ya? Oke, gede banget. Iya, dibalik. Di situ kacamatanya di dalam tas yang itu. Tuh di dalam tas itu. Tolong Oh, isi dulu Bunda mau lagi ngerekam adek. di mana? Bun. Di mana, Bun? Rekamin Bunda dong. Jangan. Gimana? Pegang dulu rekamin Bunda. Mata. Kacamata. Bunda kelihatan nggak? Bunda kelihatan nggak? Iya. Kacamata, Mas. Udah.